Ахәылбыҽха Гәдоуҭа ақалақь агәаны хыԥхьаӡара рацәала аушьҭымҭацәа иаразнак улаԥш рықәшәоит. Аҭыԥҳацәа рыцкқәа еиуеиԥшым ԥшшәылеи ӡахышьалеи, аҷкәынцәа ракәзар, урҭ иаарыҵамхо иҟоуп. Аушьҭымҭацәа рфотоқәа ҭырхуеит. Хымԥада, ари амш ргәалашәараҿы иаанхоит, аха фотоҭыхымҭа, егьа аамҭа царгьы, урҭ агәалашәарақәа агәыҵаҵәахны иамазаауеит. Иацы иҵаҩцәан, иахьа иаушьҭымҭацәоуп. Ус анакәха, рышьҭахьҟа иаанрыжьит рхәыҷра шықәсқәа, ирҭихит рԥышәарақәа, раԥхьаҟа ишьҭоуп аԥсҭазаара ду ахь амҩа. Ахәылԥаз алагеит традициала ишаԥу еиԥш Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз афырхацәа рбаҟа амҵан ашәҭ шьыҵәрақәа рышьҭаҵарала. Есышықәса еиԥш сынтәагьы аушьҭымҭацәа рыхәылԥаз алагеит аофициалтә хәҭала. Абар, Гәдоуҭа ақалақь агәы иалсны рҭыԥқәа ааныркылеит аныҳәа зызку. Гәдоуҭа араион аҟны сынтәа ашкол иалгеит 323-ҩык аҵаҩцәа. Урҭ рахьынтә аӡәы хьтәы медалла Бамборатәи ашкол аушьҭымҭа Адам Дбар. Аспорт, аҟазара, аихьӡара бзиақәа аазырԥшыз уҳәа аҳаҭыртә бӷьыцқәа ранашьан. Иара убас зегь раасҭа зышәҵатәы ргәаԥхаз аҭыԥҳаи арԥыси Гәдоуҭатәи акультуратә хан ахьӡала аԥаратә ҳамҭақәа рыҭан. Ари амш ҳара ҳзы ныҳәа дууп, ҳгәы хыҭ-хыҭуа мызла ҳазыԥшын ахәылԥаз ҳәа азгәалҭеит Гәдоуҭатәи ахәбатәи абжьаратә школ аушьҭымҭа Нила Чхабелиаԥҳа. Арҵаҩцәа, аҭаацәа, аушьҭымҭацәа. Абар иааины иааҳадгылеит аҭакԥхықәра ду зцу аԥсҭазаара лашахь амҩа. Инҭакәкәа ицеит 11 шықәса. Уи иацын агәырӷьара, ауадаҩра, аизҳара. Сынтәатәи аушьҭымҭацәа ҳахьӡала аџьабаа рацәа ҳадызбалаз ҳарҵаҩцәа, ҳааӡаҩцәа, ишәзеиӷьаҳшьоит аԥсуа нҵыра ду. Шәџьабаа бзабааны ишәԥылааит. Ҳаҭыр зқәу аушьҭымҭацәа, дасу шәыгәҭакқәа наӡааит, икыдыз шәеиҵәахә жжаӡа, иҭабуп. Аушьҭымҭацәа ирыдыркылон адныҳәаларақәеи азеиӷьшьарақәеи, ажәаԥхақәа рызкын аҵара-ааӡара знапы алаку арҵаҩцәа. Сынтәа мышьҭа бзиала ҳа ҳашкол ҳхыбрақәа аанрыжьуан 323-ҩык ахәыҷқәа. Аха ари иаҵшьны иазгәасҭар сҭахуп, реиҳараҩык иреиҳау аҵараиурҭақәа рышҟа ишҭалахьоу. Убри зегь зыбзоуроу ҳҵара асистема зқьҩык инареиҳаны иахьа амаҵ азызуа арҵаҩцәеи ааӡаҩцәеи шәоуп. Шәахь схы нарханы иҭабуп идуӡӡаны ҳәа шәасҳәар сҭахуп. Ахәыҷқәа, еснагь шәыжәҩан цқьазааит, шәымра лашазааит. Ҳаԥсуара, ҳдоуҳа, ҳҵас убри аамышьҭахьгьы аҵара инеишьҭаргыланы арҭ рышьхәа ивҵазароуп. Убри зегьы шәыгымзааит, мҩамш шәықәлааит. Адныҳәаларақәа ҟарҵеит Гәдоуҭа араион ахада Асҭамыр Аргәыни Аԥсны аҵара аминистр Хана Гәынԥҳаи. Ҳаҭыр зқәу аушьҭымҭацәа, арҵаҩцәа, аҭаацәара. Иахьа ныҳәа дууп. Иахьатәи амш азы шәара, аҵаҩцәа, иахшәыркәшеит шәышколтә ԥсҭазаара. Иахьа нахыс шәара шәаԥхьаҟа ишьҭоу амҩа лаша, амҩа ҭбаа, амҩа иауу иацуп иҵегьы адырра аҽарҭбаара. Шәыгәҭакқәа анагӡара азыҳәаны аџьабаа ду иҵегьы шәхы иашәырхәароуп. Убри иахьа ишәоуаз аԥышәа азыҳәаны иҭабуп ҳәа лымкаала ирасҳәар сҭахуп арҵаҩцәа. Ауаҩы иԥсҭазаара ахәҭақәа зегьы рҿынтә, адунеи адырра иацу ахырхарҭақәа зегьы хыҵхырҭас ирымоу ашкол ауп. Убарҭқәа зегьы ҭынч-ҭынч имҩақәызҵо арҵаҩцәа роуп. Арҵаҩцәеи аҭаацәеи шәоуеиқәшәала русура иалҵшәоуп иахьа хшыҩлеи ааӡаралеи ҳазмырԥхашьо Гәдоуҭа араион абжьаратә ҵараиурҭақәа ирылгаз 323-ҩык аушьҭымҭацәа. Ҳаушьҭымҭацәа, шәахь схы нарханы исҳәар сҭахуп. Иарбан занааҭзаалакгьы шәара иалышәхуа, иарбан хырхарҭазаалакгьы шәара шәхы здышәкыло, еснагь ижәдыруазааит, шәара шәаҭахуп ҳаԥсадгьыл. ҳаԥсадгьыл уаҵәтәи амш, уаҵәтәи аԥеиԥш здаҳкыло шәара шәоуп. Ԥхьаҟатәи ҳԥеиԥш знапы иану ҳҿар роуп. Иахьа дара ирымоуп алшара бзиақәа адырра рҳаразы, анаҩс иарӷьажәҩаны ҳҳәынҭқарра иаҵагыларц. Иахьа гәык-ԥсыкала ирыдысныҳәалоит аушьҭымҭацәа, ҳхәыҷқәа рызегьы, Аԥсны ахәыҵахә рызегь, Гәдоуҭаа рымацара ракәӡам, ирзеиӷьасшьоит ақәҿиара бзиақәа, аизҳара дуӡӡақәа, аҭоурых дуӡӡа иҳамоу, ԥхьаҟа изгаша, зегь раԥхьаӡа иргылан ирзеиӷьасшьоит агәабзиара, арҵаҩцәа рызегь ирыдысныҳәалоит, анацәа, абацәа ааԥсара дуӡӡа ҟаҵаны, уаҵәтәи аԥеиԥш знапы иану ҳҿар рызегь ирзеиӷьасшьоит ақәҿиара бзиақәа, ҽаанбзиала, мҩамш. Аофициалтә хәҭа анаҩс аушьҭымҭацәеи ахәылԥаз аҭааҩцәеи рзы еиҿкаан аныҳәатә концерт. Аестрадатә шәаҳәаҩцәа, акәашаратә ансамбльқәа, ажәакала, Гәдоуҭа ақалақь иқәыҩуаз агәырӷьара абжьы хара ицеит. Аушьҭымҭацәа анаҩс рҵара иацырҵоит еиуеиԥшым аҵараиурҭақәа рҿы, шьоукы Аԥсны анҭыҵ, даҽа шьоукы ҳтәылаҿы, аха агәра ҳгоит, аҵарадыррахь раԥхьатәи ашьаҿақәа ахьыҟарҵаз рықалақь еиҭа еиднакылап ҳәа, усҟан ргәалашәарақәа еибырҳәарц. Лаура Қаԥшьԥҳа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.